E ragazzi, e ragazze, Hakuna Matata ben ritrovati dal vostro CiccioCamer89 Siamo tornati su un nuovo episodio di Batman Arkham City Allora, non voglio dire Però per come si sono poste le cose Secondo me siamo all'ultimo episodio Non ne sono sicurissimo Boh, avete lasciato like, vi sta piacendo questa serie Boh, andiamo avanti Eravamo rimasti qua, secondo me Ripeto, mi da tanto di ultimo episodio Un botto, perché quell'indicatore là non me l'ha mai dato Mai, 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 mai Fischi i cecchini però, ragazzi Fermi, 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 un secondo E mezzo Anch'io sono abbastanza sicuro a questo momento Che Prima di fare quello che devo Devo far fuori Ma gente Degni neanche di farti vivo Un attimo, un attimo E che tu mi hai messo tutti i cecchini Quindi io sono obbligato A farli fuori uno alla volta Che palle sta roba È la grande serata della prima, Batman Non farti attendere Porta il tuo bel culetto al cinema Adesso Batman Mamma mia quanto so bello Ma che mi senti Allora non vieni al cinema? Ma sì, sì, ma come no? Non vorrei da metterti a leggere dei spoiler su internet No, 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 no Ci sto, ci sto, ci sto Un attimo Ah, forse potevo pure evitarli tutti E andare direttamente Ma The End Che due Però non credo che sia la fine Non lo so Sento un po' di acqua e menta Sbrigati e trovati un posto, Batman Lo spettacolo sta per cominciare Sì Perché non ne parliamo? Adesso vuoi parlare? Troppo tardi Eh Dammi la cura Dovresti avere già la cura Uuuuh Toglio No No Problema risolto Non avresti dopo Non ci credo minimamente Non lo faresti mai Non mi hai lasciato scelta C'è sempre una scelta Dovevo salvarti Harley Quinn l'ha rubata per lui Io l'ho ripresa Ma perché non ci credo? È finita Sorpresa Oh mio caro Joker Sei perfetto Drin drin Come si fa a tenere un segreto nascosto al più grande detective del mondo? Non lo sapete? Glielo piazzate proprio sotto a quel suo ingombrante naso appuntito? Eh? Eh Sì Ciò che vuole che pensi che stia male E poi non va la fregata Sei cascato nel vecchio trucco del falso Joker Toglio! Uuuu Scusami Mio amato Nooo Non lo sapevo No poverina Bene Bene Bravo Uuuu Non sei mai stato tu Non sempre Beh qualche volta Minchia lui è messo male eh Da perderci la testa eh Lo so Al tuo posto anch'io vorrei capire che cosa diavolo succede Diciamo che In tempi come questi È importante pensare alle Apparenze Ma come sta? Ma prima Se non ti dispiace Dammi La Mia Cura Uuuu Che roba è? Signore e signori Solo per questa sera Ah ok Il ruolo del sostituto di TV parla Un ottimo sostituto per anno Ti presento Lei face Non avresti dovuto essere qui Carlo Perché allearsi con Joker? Facile Il mio ruolo preferito Mortace Come lo fermo? Ultima chance Sorridi un po' Batman Col ghiaccio? Eh immagina Eh l'ho immaginato Ah Ok Ok Ah però il ghiaccio Ti faccio comunque male Eh Fermi un attimo Via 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 Ah ok Lui mi fa Ah che figata Ragazzi Ok Ah ma no Però me la capo bene Ficchia ma Quante di queste cose C'hai Batman? C'è nel senso Via Via Ci siamo eh Guarda che roba raga Guarda che sistema di combattimento Oh yeah Via Questo sistema di combattimento È qualcosa di incredibile Ok Via Ah ok Il terzo è un po' più veloce Va bene Olé Olé Manca poco Manca poco Manca poco Eh manca pochissimo Sì Vai Ah io Oh no Bravo Ghiaccia di tutto Schifoso che non sei altro Non perdere tempo Ok Ma non vale Che diavolo stai facendo Ti taglio porco mondo Eh ma non credo Ah la cura c'era là Cioè fatemi ricapire ma devo Ragazzi Ragazzi Che impazziscono Che impazzisco raga Cioè ci vuole un botto per Per fare sto cretino Ah mi ha englobato Che schifo Ok con calma Ok con calma Con calma Con calma Con calma Con calma Ok Ho una brutta sensazione Ragazzi Pensa che ci crepo Io Vi dico sta verità Via No il terzo Via Ok Aio Mirko Vai così Ah non mi rimbarza pure Sto stron Sfigata però Via Via Perfetto Poi lancia cose Aio Calmi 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 Speriamo di riuscire raga Ma ho un brutto presentimento Via E via Perfetto Brutto presentimento Ve lo dico Aio E questo come faccio Cioè devo sta Devo sta fermo Ok qua non ha Per esempio Rimbarza Uhhh Bastardo E non gliela faccio raga Via Via No il terzo no Ok qui mi sono accucciato Sono stato bravo Via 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 Ragazzi Mamma mia Se gliela faccio Recuperà Non lo so Non lo so Ok Il tuo compito E uccidere Batman Ricordi Vai Non credo Secondo me Sono tre fasi Oh no Forse Forse ok Forse Malacollo Arriverò in ritardo Dall'estetista Eh Voglio dire Ormai Non hai più Una ragazza Da salvare No Oh mi dispiace Ma dai che cazzo Troppo presto Cambiamo aria Magari starai meglio Oh Merda Ok Merda Qua dentro Regala Vedo Grigia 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 Sicuramente La vita Me l'ha ridata Eccolo qua Ok Si non è che Mi ha dato Chissà quanta vita Prese colpi Spera colpa Spera Aio Così sei proprio Uno stronzo Esatto Vaffanculo Ora Devo Devo Capire Un attimo L'algoritmo Di quello Che sto facendo Si però Non va bene Così Ok Eh ma così Non vinco Così vi garantisco Che non vinco Ragazzi Ah ho capito Ho capito I critici Eh ragazzi Eh ragazzi Ragazzi Eh ragazzi Eh potrei Potrei Potevo Potevo Farcela Ma non glielo Fai Eh si Mirche Che bel coglione Che sto Eh Eh Ma Sato Dio Lo sai Che appena Esce Disputa Ma Schivolo Niente Non dovresti Rimettere Stai calmo Joker Che è successo Molto Non succede più Dai Porca mattina Mirche Porca mattina Speriamo Sì Sicuramente Mi fa ripartire Da sotto Che è molto Molto Più Semplice Molto Molto Più Semplice Lo posso Garantè Facile Fa Capirà Ci ho pure Tutta la vita Esatto Mirche Ci voleva Tanto Eh Penso Che uno Dei boss In questo Moment In questa Fase Uno dei più facili Che abbia Mai Affrontato Dava Così E gli si manda Così E gli si manda Così In bocca Capito No E che ci voleva Chissà che cosa Cioè pure se Mi colpiscono Non succede Niente Spica però Quanti ne sta facendo Ci sto giro Eh E niente Ok Perfetto Vai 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 Che fai Batman Vai Via Via Apri la bocca Apri la bocca Bravo Dai Era semplice Mirche Era semplice Mirche Batman Non ci pensa troppo Il signor Batman Ragazzi Sì Ipoteticamente Non gli dovrebbe fare niente Però Va un po' aperto Eh Eh Mo' ti manca solo La spada A te Bravo Lascia che non può Giocare Va Dai guarda che carino Che figo Ragazzi Che figo Ragazzi Troppo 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 Cioè È veramente Una roba Cuori di testa E intanto Siamo guariti La cura La vista Che ce l'ha Presto La cura Che cosa aspetti Forza È un fake Tutta la vita È vero È vero È una specie di tormentone Eh vabbè Aia Sarai felice Ma dai Joker Anche dopo tutto quello Che hai fatto Ti avrei salvato Madonna mia Regà Come sta Non me lo ricordo Assolutamente Regà Regà Non me lo ricordo Assolutamente Mamma Quanto è bella Sta scena Ragazzi Quanto è bella Sta scena Porca Miserà Sperando che voi Vediate bene Però secondo me Sì Dovreste Dovreste Vedere bene Mamma mia Mamma mia Mamma mia Raga Commissario Gordon Mamma mia Ragazzi Per favore Che diavolo è successo Da dentro Batman Che è successo Porca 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 Regà Non ci credo Mamma mia Ragazzi Ma che gioco è Che gioco è Ma di che cosa Ragazzi di che cosa stiamo parlando Per favore Chiudere alternative di Batman Mamma mia Mamma mia Mamma mia E qui praticamente Ti dà l'opportunità Di fare tutte le secondarie Di fare tutto quello che vuoi Devo prendere tutte le mie cose E filarmela per sempre da qui Ora non so Lei Lascia Arkham Sì Vogliamo un attimo vedere Perché secondo me È finito Ma semplicemente Ci fa fare La storia di Di Catwoman Immagino Vediamo un po' No vabbè Ma non l'hanno uccisa Non lo so Ecco fatto E mo che fate Regà È veramente In gatto Comunque È veramente In gatto Regà Quante cazzo Divide già O bisogna vedere Se non sa Prende con qualcuno Tipo Chi è stato A farmi questa La mia cazza E sta in cazza Tipo tantissimo Vabbè Uccisione finale È pazzesca E vediamo un po' Perché regà Io non Dove sono le mie cose Dimmelo Ti faccio fette Pezzo Per pezzo Ce le ha due facce E al museo Va bene Aia Grazie Quindi noi Praticamente Abbiamo finito Il gioco Ma probabilmente Ci fanno fare Anche questo pezzo qua Una volta per tutte Vedi E probabilmente è così Ci sa Ma l'accollo Ragazzi Diciamo che qua davanti C'è un po' di gente C'è C'è un po' di gente Qua Ciao ragazzi Qua va tutto a posto Bam Ciao ragazzi Ti ridurrò le ossa in polvere Ti ficcherò Questo dove non batte il sole Ok Sistemati eh Sistemati Non sono mai morto Diciamo che Che ci sta bomba Ah vedi per esempio Queste adesso sono aperte Beh è normale Due facce Ci siamo eh Ok Armeria Combo speciale Combo speciale Inciampo Corazza da mischia Non so perché Ma mi prenderei Quella balistica Vi dico La verità Tornare qui Ok Ok Va bene Va bene Mi gestisco un attimo Sta roba Ragazzi ci sono Praticamente Tempo Ho pulito la stanza Sarà il mio braccio Testo Pulisco lui Cos'è stato Ok La facciamo K A terra lui E me la prendo Con due facce Che dite Ah però Due facce Niente Deve prendere Semplicemente Schiaffi Due facce Ho capito Va bene Due facce Mi dispiace Ma ti hanno fatto Un po' Deboluccio Devo dirti La verità Scusa Proprio Non è serata Ora dimmi Dove hai nascosto Il resto Delle mie cose O ti spacco L'altro lato Della faccia Ne ho preso Metà E ho dato Vio il resto Ho vinto Puttana Basta Con questa Storia Del due Oh Una bella Bomba Non fa altro Che procurarti Dei guai Speriamo che non sto Troppo ragione Ma ormai In serio Regista Tutta così Ma questo È il celeste Della Della camicetta E speriamo Che il gioco Non era troppo Oscuro Per voi Al limite Lo sistemo In post Produzione Ma non credo Non credo Non credo Eccolo Mamma mia Guarda come Stanno messi Tutte e due Regà Non riesce A starmi Lontano Non posso Darti Torto C'è ancora Da fare Ad arkham city Si si è finito Allora buona fortuna Qualche giovanotto Intraprendente Ha deciso Di prendersi Le mie cose E io le rivoglio E io le rivoglio indietro Tutte Che ragazzi Adesso penso Che il gioco Sia Tranquillamente Veneto Mamma mia Mamma mia Ragazzi Ma che vi Devo dire Io spero Che questa serie Vi abbia fatto Tornare un po' Nel passato Perché è stata Davvero Davvero Incredibile Spero che abbiate Apprezzato Vi ricordo Di lasciare Un bel pollicione In su Se ancora Non l'avete fatto Porterò All'altra serie Di arkham Non lo so Dipenderà Anche Tanto Da come è andata Questa Vediamo Voglio bene Ovviamente Se le riporterò State tranquilli Che prima La registrerò Tutta E poi La metterò Sul primo canale Ragazzi È stato bellissimo Il gioco è stato Incredibile Capolavoro incredibile Regà La voglio bene Dal vostro Bazziccio Ciao ciao